lo primero que tenemos que hacer es encender la moto vía Bluetooth. Damos al botón de encender. Una vez encendida, vamos al panel superior arriba en ajustes, configuración de música. Seleccionamos el sonido que queremos cambiar, en este caso, por ejemplo, intermitentes. Y aquí tienes varias opciones. Tienes la opción en L, que significa low, de sonido bajo. Y si la L sería sonido fuerte. Por ejemplo, podemos descargar este, que sería una opción. Le podemos dar a reproducir y mirar qué sonido es. Y si nos parece correcto, le damos al botón de OK. Una vez tenemos marcado la opción que queremos, le damos a guardar y se va cargando el sonido en la moto. En la moto igualmente aparece un marcador de 0 a 100 que sirve para cargar el archivo en la moto.